Munata jilata kullakanaka, aski jusawa, wasitatwa kutintanipxarakta. Aymara arusa nayraqataru irptañataki, sartuyañataki, juk'ampi ch'amanchañataki. Aka Lima markanxa, San Marcos uka jach'a yatiña uta taypinwa, suma yatichapxani jilata kullakanaka. Ukawa askïkaraki, ukawa k'uchisiñaxa. Akan qhiwa, mä kullakitaw, jupampi usukpacha aruskipt'apxarakiñäni. Jupana sutipaxa, Mary Stephanie Cruz Mamani ukarakiwa. Jupampi ukhamaxa arunt'asipxañäni, kunjakisa kullaka, aski suma qhantatipana. Kamisaraki jilata Walter, aski urupana. Ukhamaraki arumt'aña munta taqpacha jilatanaka, kullakanaka, khitinakatixa unk'ucht'asinipki. Jichhaxaraxa akana jikxatasta arst'añataki, kuntï nanakaxa aymara yatiqirinakjamaxa, aka septiembre, octubre phaxsinxa lurt'asipkarakaxa. Jumanakax yaticht'apxätawa. Kipka San Marcos uka jach'a yatiña uta taypina. Khitinakasa qillqt'ayasipxaspa, kawkchhapinakasa, jan ukasaxa taqinimpicha sart'awapxaspa munirinakaxa. Kunjamakis yat'awapxital. Ya, ukhamawa. Aka tallerxa sutipaxa Taller de Lengua y Cultura Aymara satawa. Ukasti ch'amañt'arakiwa Colectivo Aymara, Centro de Estudiantes de Lingüística, khaya jach'a yatiqaña uta Nacional Mayor de San Marcos, ukhamaraki nanaka Cayetano Heredia ukata. Nanaka ukan yatiqapxtax. Ajá, ukana yatiqapxta nanaka. Ya, nanakaxa uka tallerxa apt'apxawa San Marcos uka tuqina, Facultad de Letras y Ciencias Humanas, ukana. Kunapachatsa qalltasini aka taller, septiembre phaxsina. 12 uru saraqasina. Sapa semanaxa mayuruki yatichasinixa. Jueves urunakaniwa. Jueves urunaka. Kunapacharus yatichapxätax? 5 jayp'u pachata 7 aruma pachkama. Ajá. Uka pachkama yaticht'apxätax. Kunanaksa ukanxa yatichapxätaxa? Nanakaxa jilpachawa yaticht'apxaxa aymara aru arsuña. Arsuña. Ukhamaraki yaticht'apxarakiwa, uñt'ayapxarakiwa aymaranakana sarnaqäwinakap tuqita. Ajá. Arsuña, ukats qillqañas yatichatäpachaniw, janicha? Qillqaña janiwa aski yatichaskaniti. Janiti. Jilxa arsuña. Arsuñapuniwa. Arsuña, ajá. Arsuña. Ukhamaraki uñt'ayaña aymaranakana sarnaqäwinakap tuqita. Jakäwinakasa chiqata. Jakäwinakasa. Thuqt'äwinakasata. Manq'anakasata. Kunaymana sarnaqäwinakanxa utjixa. Jall ukanak yatichapxätax. Ja, ukhamaniw. Ajá. Aka tallerasti purt'ayasipkaraktwa taqpach jaqinakaru. Khitinakatixa aymarxata uñt'aña yatiqaña munapki. Ukhamarusa Colectivo Aymara, Centro de Estudiantes de Lingüística San Marcos uka tuqitxa, Facebook uka taypitxa ch'iqintayasipkarakiwa mä afiche. Ukanwa qhanañcht'askixa kuna Uka taypiru qillqant'ayasipxarakispa. Ajá, uka taypita qillqant'anipxitaspawa, jawst'anipxitaspawa, nanakaxa taqi chuymampiwa katuqt'asipkarakixa. Jumanakaxa nayrt'anakanxa wawanakaru yaticht'awapxataytax, kunjamakis uka yat'ayawapxita kullaka? Nayra pachan, nayra phaxsinakaxa yaticht'asipkaraktwa. Ministerio ukan yaticht'apta, Collao uka tuqin yaticht'asipkarakta, jisk'a wawanakaru. Ajá. Ukanxa aymara arsuñarakïnwa, janiwa qillqañar mantapkarakta. Ajá. Ukat khusakiwa wawanakaxa yatiqt'awapxit. Ajá, yatiqt'awapxi, suma amuyt'apxixa aymar tuqit uñt'añ muna, porque awkinakapaxa, jupanakan aymaranakaskaraki. Aymara, aka Lima markanxa, alluxaniwa aymaranakax utjasipxaraktana. Walja chiqanakatwa purintanipxi, ukat wawanakapax yaqhipanakax yatiqañ munapxpachaw. Yaqhipanakaxa, tayk' awkinakaxa iwxt'apxañäni janicha. Yatiqt'apxañäni aymar aru sasina. Ajá, uk nä sañ munta taqpach jaqinakaru, kullaka, jilatanakaru, wayn tawaqunakaru, wawanakarusa, taykarusa ch'amanchañäni, nayraru sarantayañäni, jani chhaqayañäniti, jani asxarasiñäniti arsuña. Kunatakisa taqinpacha suma jakasiñataki. Ukhamarusa khititi liwsuskisa ukarus wayjt'añäni, yanapt'asiñäni maynit maynikamaru. Wayn tawaqunakax yaqhipanakax janiwa aymar arusat arsusiñ munapkitix. Kamst'awasma suma kullaka. A veces jupanakaxa phinq'asipxi, asxaripxi. Phinq'asipxi. Nayax jupanakaru siriksxa ch'amanchañäni aymara arusa, ch'ullqinchañäni, nayraru sartayañäni. Tayka arusa, janiki aymarakispati, qhichwa arusa, shipiwa arusa, kunayman tayka arunaka. Alluxaw arunakasa utjchituxa aka Perú suyusanxa. Jukpach arunaksa yatiqasiksnay. Janich. Yatiqaskaraksna yaqha. Ukat yaqha arunaksa, yaqha suyunakatsa yatiqapxaraksnaw. Yatiqapxaraksna. Aymaranakax ukhamapxañasaw. Janikiwa castellan mayakti yatiqapxañäni, jan ukaxa aymara ch'amanchapxañäni, qhichwa, Alluxaw arunakasaxa utjchitu, tunu arunakasaxa, jilata kullakanaka, yaqha suyunakatsa inglés, francés, chino, mandarín ukanaks yatiqapxañäni, ¿janicha, kullaka? Ukhamawa. Allux aru apnaqapxsma ukax sintik jusaspall. Walik jusaspa, uñt'aña yaqhata, jiwasaxa ukhamaraki uñt'aysna. Ukaw askïkaraki, kullaka. Ukhamax wasitat amt'ayawapxañäni, kawkhitarusa qillqt'ayasipxani, kunjamsa sarawapxani, chanipax qhawqhanisa, arukax janiki chaninïkani, kunjam ukanak yatxatt'ayawapxitay. Ya, janiwa qullqis kunas churaskani. Janiwa, janiwa, janiwa. ¿No? Nanakaxa, jumanakaxa qillqt'asipxitasmawa saskatänwa, Facebook taypita, Colectivo Aymara, Centro de Estudiantes de Lingüística, jupanakaxa ch'iqintayasipkiwa mä afiche. Ukanwa qhanañcht'askixa kuna pachata, kuna pachkamasa apasini, kawkinkanisa, ukham. Kawkinkanisa San Marcos uka tuqin, Facultad de Letras y Ciencias Humanas. Jall ukan jumanakax yatist'apxätaxa. Taqi chuyma suyt'asipta, jupanakawa katuqt'apxätam jan sas sasin sapxañäni, ukawa askïkaraki, ukawa khusa juk'ampi ch'amanchasipkakiñäni aymara arusa. Kunampicha armata, kullaka. Ukakispawa, wasitampi uñt'iriks taqinpacharu, ch'amanchañäni tayka arusa. Tayka arusa, aka tunu arusa, sumpacha nayraqataru irptañäni. Jakisiñkama, kullaka, yuqarunak purt'anitaw yaqha chiqanakat arusnuqapxañäni. Jakisiñkama, jilata. Jakisiñkama. Aysun.